خیر هاتنا وات کم بری هر تشتی. خیر هاتنا ازدیا میچ کت کم ایرو هاتینه جمایا قوا مایا هاتینه بری هاتی هاتی سرسرا و سرچاوا به ام جگلک کیف خوش بونا. جمایا قوا حسل مامایا او د سالن سالا د دویا جمایا ویا ماشنو چکر بو بری قوا حسل مامال جو شنگاره نبو ماشنو چکریا موافقه باب الشيخ و باب چاویشوان امی سر وافقینو و مال بدری چه که قبا خدا نمایا و سالا دویم جمایا و چه کنو ری رسم فاتیلا و تخین و دعای و قولین و فاتیلا قرد کنو و فریاد داد لقیننو اسعیده داکو باب خو پیروزید کام خوی مروه خو و هچه دنگم بکا سبع عید الهمیا پیروزید کام و الازدیا همچکی و هجي عسامك سلابة مش هميا راهننا خدوا بقينا قلا عيدا وهر سالة خير وخشي وان عيدا مين في ملاتي ما دابن وسلابة مش ملاتي ما هميا راهن. أو سلطان بيرانا هيجانا أو سلطان ميرانا برنج مرخوبه جماه بن ماهي هيجانا هيجانا أو سلطان ميرانا داخل متوقع پیروزی به پیروزی بود امامو خدا شیخ عظیمی حشر بقال امیر حسن ماما بین باروجه چه دیوانه شیخ هادی دست دامنه شیخ هادی بگرم هی بیدلکه ازدیه شب و شام دیوانه شیخ هادی بکا امجارک دیوان روزی رشب سر ازدیاده نینا و ازدیه اج فرمانه طوفانه سالت غلا و جلا بستینینا زون ندرن او نازحید ما الكامباو در در بدر الجد وان بقرة ويخسيرت ماشي المارد وان بقرة. ومين حسن ما بقى حسن بيشاغي بخير وخشيب إزدايب سر بندي من جماعي أبراستي إيرو أم حاليا أول الصباح خير قال إزديا قال جواميرا إيرو جماعة دكارة بخير آمين حسن مامانا پیره چل پیرانا هم هاتن هرج بر جمایا دکار بخیر میر حسن مامان درس برینوکا مقبنینا. Çunku her wextek û wextê xwe ye. Dikar xêr tasî melek dibêjit خلقنا لكل زمان دور ورجال. الوقت خاصة خاصة بو الوقت مليكتا مليكتا بو هر حم وقت خدينا نوكا هر وقت خدين الوقت ما نوكا سري هاتيا شنقال سري كسي نهاتيا شنقال قلك محتاجة دعمك مظنة ودعمك اش قبل رجال الدين وش قبل شلا قرا وش قبل مصدر كنديا براسي برينها قبل شنقال تيدانينا وقت بيجي شنقال شنقالي شنقالي ميا بيجي شنقالي ميا لازم رمزيت ايدي تيدهيا او رمزيت ايدي درست وهي الحمد لله. لكان بخير شل باطني ومي شرفدين وقرار الشيخ قال مي شرفدين والشيب القاسم وهاجا دكار بخير وخاتونا فخر. أب حمو تشل مير قال دكار بخير شرفدين هاتنا تشيا شنقال. بس شنقال يعني مركزي شنقال قبت دانينا ومين هسل ممان برينو كان نلهربو التش حريري بو. أو شك بفرمان هاطانو كهليلي مين هسل ممان الولاد شيخ المالك بن حجي رحمتي. جواميرك بو أمي هيرا قبا تشيكر ابنامي في هسل ممان تشنقو تشقب نل مرقها الشيخ ونل الولاد شيخ ونل باشي قبازان ونل خانق قباخي ونل تشيا شنقار قبكا أبنامي في هسل ممان چنگو گو دا خاطر الشيشم شمساني الشيخ بالقاطاني ملك الشخص الآداني بير هسل مماني بيراني. قالوا أو بير هسل ممان خداني تشل بيرا. جيبك درس الدش حريري بو قب هيا وإمارجي هيا ومير بو الوقت بو. وأمي هنا تشيت كان براسي ما أفقب تشيكريا بدستي خو بس بموافقة بابا شيخ براسي. هذه قب تشيناك إلا بموافقة بابا الشيخ. شنقو موافقة بابا الشيخ بابا الشيخ أكيد قوتي ميري الشيخة وقوتي جواميرا وجواميرا هيرجي قوتي بيجني وقوتي أزي بيجمي سرشابا بابا الشيخ جوهرة أزي اشترى دعاتيبا قول شو لما قالك قو اشترى دعاتيبا وقرا خيري بت مروة. ماذا خدمة إيزياتي وشنقال محتاجكم. چنگو باجير شنقال وقتی هر کس سر دين خو هر کسك سر دين خو. مزقبتك هيا كنيسة هيا حمو مقدسات تخلكي هيا. بس يا مامانينا بابوشي الداخلي الشنقانينا لازم تقبك هيا. وقت عالم الدنيا تتا باجر الشنقال والبيجي الشنقال فرمانك مزصر الشنقال هاتيا. قالوا كارم زيتوان همزاني رمز قوي هي جاي الشنقال قبات المير وملك شرف الدين دكار بخير وآمادي وهاجاني السلطان يزيد وشيخ الشيخ بركات. ما موافقة ما إينا قبل بابا شيخ والحمد لله ما أفقب تشيكريا. وجوامع رجال دين هاتن بقول وقصيد ودعاء دروزا وملكريا مكرا جماع. هذا كان خير مين هسلممان إكيما أبو مين هسلممان مين هسلممان تاريخا كإكمنا إكورا أبو مين هسلممان كوريت بي وما حم قرباني طاوسي ملك. دا سر خاطر إزدياتي إيرو ما أفقب شكريا هناك عالم قازن دكت بلا قازن دا ممكت وهكا صدق درستا والبحرا بستا مركبة وان شجر نابت السستا بشر هكا الداخلي خوئي صافية نحو جاء نافقت بيجي أز وأز. ملك فخذين قونا بين أمريكا الديوانة يروش بيجي أز وأز. وإيرو أبا صالة دوا وعالم ويتيت وخدمة كاريت لعليش شيء موجود وأهلي جندي وجماعتي هبابا دعمة مكريا. Û me lê kiriye û bi seta Xwedê Şîxadî û ez ê sekinî xilmeta Şîxadî û xilmeta malê Adîye û xilmeta Êzdiyatî heke ji me têt bawer bike heke ji me têt ez ê çime Sûriya Qubêt Êzdî wê derê ez dikarim çêkem heke ji me têt û heke Xwedê Şîxadî ruxsat da min ne bes li Iraqê bin Xwedê her çi erd e ez dikarim biçim ez xwe çêkem şeref û namûs bo me û bo Êzdiya ye. Û bê hember û bê muqabil ser xatirina navê Tawsî Melek Sultan Êzîd, miletê me yê birîndar e, gelek tehde û zorî dîtiye. Û noke haliyen wextê alem heke sehafî, heke munezema têne bacêrê Şingal wextê ev qub sergiriye raserê Heyr Nesir ew dibêjin fi'len êne minteqa Êzdî ye. Noke Haliyen wextê dewleteke tişteke tê têra daxilê bacêrî wextê qub ew remzên êzdî nîne dibêje ev ne teve êzdî ye. Wextê kenîse mewcûd e, mizgeftê mewcûd e, Sitt Zeynep mewcûd e dibêje ev ne teve dibêje ev minteqa ne êzdî ye. Me tesbît kir ev erdê erdê me ye û erdê bav û bapîrêt me ne. Û ez, ez ê serê xwe de Sultan Êzîd û Tawsî Melek û vî dînê û ez ne tabi'a çu hizb e û çu kes e, ez tabi'a navê Xwedê Tawsî Melek û ez xizmetkar im û ez serê xwe çemînim heçî Êzdî serê xwe de el herfê Tawsî Melek û heçî Êzdî xizmeta Êzdîya diket ez ê xizmetkarî wî bime. Em ji bav û bapîrêt me xizmetkar in yanî ji bav û bapîrêt me ez kiçkok im ez ê çime Lalişa Nûranî. Xilmeta Laliş xilmeteka pîroz e bo êzdî hemû bê ferq û bê cida. Û Xwedê Şîxadî duayê el xêr û xilmeta Bavê Çawîş, Bavê Çawîş bê teqsîr e û Babe Şêx û Meclis Ruhanî û êzdiya ez ê xizmetkarê hemû e. Bawer bike tê me xilmetê nebêje ev çend sal e bes ji bav û bapîrêt me, bapîrê min têt û bavê min têt. Min gota kurê min jî eva xilmeta mala Şîxadî ye û îmanet îmanet li pê çu hizbê neçe û çu kesê neçe paşola me xilmetê ye û em rêz û îhtiram bo hemû hizbe û hikûmete çengo em belengazê Xwedê ne em îhtirama mesûl e îhtirama van hizbe û hikûmetê ye. Ne rojeke du roj e dawî hem ez li hêre bû. Me qewl û beyt il hêra me çira vê xistiye çengo ew şik îro hêvara cema dikar bi xêr Hacî Aliyê Mumin dua çê bo ha dost û godara pa hinik niqas bêt îhtîmal şol wey hey bes elhemdulillah nokey qaey tijiya gelek hatin eva ev axiftin tu dikarî bêjî xudanê gundî eva ne şolê min e heke alem hat nehat Ez hatime îro ez ê periya ka ya helêle ez ê daynim û ez ê mur kiriya û ciwan kiriya û ez ê çim ê hatiye nehatiye ev ne şolê min e. Şola tabi'ê Şingal û Micêwir e û meznê gundê û meznê Tebaba. Şola me xilmet e ku hincî xilmeta mala Şêxalî bikinim dil e. Belê wela zû miras hasil e wek mendê şerîf û mendê tokil e. Û ez bêjim gelê Êzdî hella hella bi îmana xwe û hella hella bi dînê xwe û hella hella bi ebadeta xwe hella hella bi Êzdiyatî 74 ferman serê me ra bû bawer bike înşella qet û qet Çu kesa niqarit te'de û te'sîra il me kiriye. Çengo asasê konê, asasê dinya serdestê Êzdiya ra bû. Wextê Rebbil Alemîn û Tawsî Melek ev dinya çêkir, Tawsî Melek got ez ê mileteke bi navê xwe il erdê Xwedê ez ê çêkem. Bawer bike em in. Em miletê Tawsî Melek ewwel mexlûq il erdê Xwedê bû em in. Ewwel mexlûq bi navê Xwedê got ya Xwedê Êzdî bû. Ewwel şexs li erdê Xwedê bake Xwedê Êzdî ye. Îhtiram bo hemû edyan min nebêt bo hemû bişkînit bes bawer bike em miletê Xwedê ne. Em cemaetê Xwedê pirs. Em cemaetê milyaketê ne. Em cemaetê heq in. Em cem ne cemaetê batil in. Em hatine vê erdê te dît rojeke êzdî te'dil êkî diket. An gunda êkî stand? An şeref û namûsa êkî stand? Na, eva ne şolê min e. Şolê me ebadet û diroze û rêz û îhtîram û navê Xwedê û heft mêr û milyeket e û serwerê hemû tawsî melek e û Sultan Şêx Xalî Tanî ji ewwelîn hata bi axirî. Baka yanî ev şîreta bo cihêrêt me û xortêt me haka kîşka û haka kurka ez bêjim her cîheka û her mewqieka muwecilk heye. Medresa tişteka cida ye, li camîê cida ye, ha cida xêr gundeka bes wextê hûn çine ber xasa û ber sehaba Lazim cilkê ciwan wekî xwişka min tu dibînî a daypîrê ava cilkê êzdiya ye, ev cilkê pîroz e, cilkê meqûl e. Gelek alim nizan ev cilke çi ye. Bawer ke cirna cilke mirinê ye û cilke behiştê ye, cilkê horîn e. Em berî berî em bimirin em kefenê xwe berxwe kin. Eva kefenê me ye, gel me ye, gelî êzdî ye, lazim kîşka kurka wextê hûn çine ber xasa, ber sehaba, lazim hella hella bi cilkê xwe, hella hella bi adat û teqalîdê xwe, herçî millet e û herçî qewm e bê adat û bê teqalîd û van cilkê ciwan ber xwe kin. Wey ser çavê me. Em ê sekinî li xizmeta mala Şêxadî û malêt Adiya û ez ê duaçira jî bêjim kerem ke. Çira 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 ştwî rehmanî ştekbîr rehmanî ştekbîrî biko ştekbîrî Allah. Melek Şêx Hesen Heq Hebîballah Meqlûb Merga Sila Silavêt Mel Meqlûbê Mergê Danişê Cêmeyê Binêmeyê Ya Şîx Hadî û Melek Şêx Hesen çirayê wet kûrî bin. Dewlet xelîfet esl zer zeman dayî bit. Royêt edê şerqê Şamê vekrî bit. Sima bi sad dayî bit. Çirayê vê cihê vê mekanê. A çirayê Mîr Hesen Memana. Çirayê xas û qelenderê Çiyayê Şingala. Hazir Gwêdêra zêde bit xelkê ehl îmanî. Li ber Sultan Şêx Hadî û Melek Şêx Zincîra Dotgûrî bi. Ew kasûna gulvangê rehmetê silayê yar û birat exedê Xudanê keremê. Cêşê gelî ilalişê me derhalê mesûnetê rehmetî û mezela mekanem tê de Xwedê ava bikat. Malam tê de Xwedê ava biket, gundî bi Xudan biket, vê cihê wê mekanê wê mezê Xudan biket, em li kême Xwedê Şêxadî herî temam e û rehmet dayê û babê Hazir Godara Rehman hostayê bin. Îda wa pîrozî bit gelî Êzîdxan, îda wa pîrozî bit gelî Êzdiya, îda wa pîrozî bit gelî Şingal, Welat Şêx, Xang û Qebax, Başîg û Bazar, Êzdiyê Ewropa, Êzdiyê Şerq û Şam, Hind û Emen.